Kukho iprincipal kabe siyazi wayinegane sasimane siyibona nje ifake esinqeni simbona okay uyaphuma ishiya etransini so umshita wami afika ayivule le moto xa isiphansi kwesithi unanzi 38 abeyibamba ethi blazer sesiyarobha ke ngoku wena tayami sibamba ngayo amajita kukho lo mjita ndithi uyimerchant uyafika usuka apha eCape Town yabhizi yiyo le merchant lena azothi ngenye ide jonga ke mfethu khona imitsotsi endifuna nibethele yona ndithi xa sizovela ngakule black okay kubeka into ethi okay lo mshizo le 9 yakhe mandiqala ke ndifake lol ndifake eblokweni ndithi xa ndizothi vumbo. This is Uncut Stories. Real stories, no cuts. Stories without filters. The raw truth, unfiltered lives. Real talk, real people, yeah. No cuts, no filters. This is Uncut Stories. Mandithathe lithuba ndizibulisele kubabukeli abakhaya. Lona kuthethayo ngumfezeko ifani ngutengwa from ke Eastern Cape. Okay, ikhaya lam ndikhulela ke kwikhaya wena bhuti endingathi likhaya ebelihlelelekile kakhulu. Apha ke ngokwekukhuleni kwam ndikhuliswa ke ngumama notata betshatile. Qha ke kwakufumanisa ukuba okay utata man ungumntu o-abusive more especially xa ke thina xa ke sele i-alcohol. Okay uthe ke kusenjalo ekukhuleni kwam ke sikhula siyi-happy family because utata bengoyena mntu uprovidayo ekhaya ebeyi-breadwinner. Alright kuhamba kwendaba ke eziba ke ngoku utata eqhubekeka ke nezinto zakhe athi xa isele ufumaniseka xa isele ukhuphela imisindo yakhe uqabana no-oledi kuyaliwa zifight ngapha nangapha. Okay qaba zonke izinto ke ngizenzeka nami ndikhona apha ndizibukele because I remember the other time kufika amapolisa nami ndabe ndingciniswe komnye umzi xa ndifika endlini hey kuphantsi phezulu kuchitheke rice ziflowers zintoni kanisiva kuthiwa utata befuna umama ngezembe befuna umbetha ngezembe. Ndiyilayite encinci ngoku utata ubanjwa phambi kwam xa ndibe ndikhala uba tata uyaphi wethi utata hayi ngamnawari ndoda ndiyabuya. Okay ngabikho ngxaki kube kanti ke ngoku umama ke ngoku uyaseparate netime. Okay andithathi ke ngoku umama ndihlale naye sihlala phi ke ngoku kuGatyane kwezinye iflat kuthiwa kukwantsukumbana back then. Ndibe ndifunda ke ngoku Willowvale Junior iseqangwa lapha kwezi flat. Okay ndifunde ke apho ndifunde then sirelocate ke ngoku nomama sirelocate laphi to kuNdabakazi. KuNdabakazi ke ngoku ndiyafunda kwisikolo ekuthiwa kuseLengeni apho ndiqale ku grade 5 or 3 khona. Xa sinsiya phaa ko-3 standard 3 standard 4 standard 5 standard 6 xa ndikwa standard 7 okay bengona ngoku siqala khona izinto ezininzi ukwenzeka kwezinto ezininzi phaya ndijoyina into i-acting ndibhizi ne-acting because bendingumntu o-active kakhulu ke esikolweni more especially kwi-sport nakwi-acting nakumculo but eyona izinto zam bendizithanda kakhulu ibe-acting nomculo. Okay besidlala kwiziketshi ke apha ndifumaniseka ukuba njengoba sidlala iziketshi zethu siyawina and then ndingomyena mntu ufumaniseka ukuba hey le yonke le nto mandiyenza ibe mnandi abantu bayancoma yho wena uyi-character uyakwazi uyidlala le nto. Alright ingabikho ngxaki lihamba ixesha njengoba ke ngoku sicula ndicula ke mna ke i-baritone ibhezi so ndicula namabhutera amadala ke apha esigela nje ngicula namabhutera amadala. Okay into eyenzekayo ke njengoba sicula nababhuti badala ababhuti badala ke so bona bemane bethina ezitoilet bayothi okay bayokuxinisa ibhesi kumane kuyotsala izoli iganje ke ngosatshaya ngela xesha. Xa ke nami ke ngokuphapha ukuthanda izinto ndiqomba okay no man nami ndicula ibaritone ngase nami ndibekla umfu anyani manje sithi amabhutera kaninivise man ezimanzi wena kwedini uzawulaha wena into engekhoyo nyani ndiyitsale nyani le nto le hey xa kufikwa phana elentuzeni xa siqabele eqongeni basizawucula ndayibhudisa ikwaya ndalaha ndilahiswa yenye lapha ecangwam evathi hayi mna ndayothula intsini
sadisqualifya ngolo hlobo ke leyo yabikwari iyaluza. Okay, ngabikho ngxaki lihambe ke ixesha sibuye kufumaniseka uba okay lezoli sendiyithanda ngoku xa kuphuma isikolo because ndinento yohleka ndide ndiyongena endlini oko ndihleka. Hayi ke ndibona okay it's a hobby ke ngoku le nto sekumnandi sesiyitshaya ke ngoku lezoli ke ngoku nje kakuhle. Ndipase siye e-high school. Ufika kwami e-high school ndifike kwenye high school ekuthiwa kuseNdabankulu Senior Secondary School iphaa kuNdabakazi. Ngosesiphana ke ngoku izinto kulapho uqala ukwenzeka khona. Now ndidibana namanye amajita ekuthiwa nguBonke Mabusela but sewasweleka ke na kuBonke Mabusela noSihle Yozi noAsiphe Gajana nomnye umjita ekuthiwa nguOdwa. Okay siyafika lapha okay siskime singamajita. Njengoba siskimile nje apha singamajita. Okay singamajita nje siyahlala kuba sitshaya neganja nentoni. Kaba omnye umjita wami ongibonke ke ngokuyena seyikwi-style santoni sendumba seyitshaya indumba. Njengoba etshaya indumba umjita wami siyambukela ungumntu esifuba ke. Manje simbukela bona kodwa le tsotsi le way yayingathi mbetha kamnandi because xa igqibo etshaya veze umbona ba uyahowa kamandi uyaziva uyazifila umjita inkomo yami manifethu. Siyabawela nami ke sive leyo. Xathi umjita okay ayazi into ndoda. Le way lena kufuna utsale ngantoni nina ufuna niqale ngama-fresh singandishele icream. Mind you uthi masikhuphe imali ukuthi ezimbokothweni umjita. Kuyothengwa mhlawumbe le kona ufumanisa uba yi-R15. Thengwa le kona plus neganja ne-cigarettes. Yenziwa ikaphu umjita ayenze. Agqiba ayigalele yonke kuye. Atsala agqiba athi fresh. Okay nathi. Simane sitsala ke lo ma-fresh. Yandi indaba ngoku afumaniseka okay isitale sama-fresh siyaphela because nathi ngosesifuna icream ngoku sisiyiva le kick uba okay le nto ihamba suna. And amanye amabhutira xa seketshaya ke ngoku atshaya yowa gilikiki. Uyayibo okay ngabikho ghost. Ndibethe le cream ndiyakhumbuza sithenge iside ibiyi-R30 ke ngelaa xesha. Sithenge iside sisezithoyilethi ekuseni. Njengoba hleli kapha ezithoyilethi hayi nyhani sikapha kayakapha kumjita nguye kudala boss. Kapha umjita sidishele. Nditsale. Utsala kwam benesifuthufuthu bendigabha ndisiwa. Ngaba ndatsala ndafeyinta. Amajita bendikhulula amaqhina kitayi ntontoni ikawusi amabhanti. Because ke indumba yakuqala yayistrongo ke laa ndumba yangoku yangala maxesha yayistrongo nyanyani kukuyo kuthiwa sistana uyibona ishine ngontopo ntontoni zinamagama abizwa ngazo ngokohlukana kwazi izizitafu ngezitafu. Okay ngabikho ngxaki apha aba njengoba ndiwile ke ndakhe ndaphinda ndahlala naye ndaphinda ndabuyela ezingqondweni athi amajita okay nantsi enye iroom fethu kawuphinda utsala ndithi andigrand Owens. Sihambe siye eklasini xa ndifika eklasini xaba umjita endikwazi ukukhupha ndiqhunywe kakhulu yile ndumba le ndikhatywe. Athumisi mna nami yintoni wrong nditeme ma ndironde andikho right man. Ndinenyonga bendibona nami amehlo uba abomvu bendithathwa akuthiwa hayi man lo mntana akekho right ndigoduso. Kulihambe indaba isuku ufumaniseka ke ngoku singenile deep kule ndumba. And njengoba singene deep ke ngoku kule ndumba bhuti ingxaki ikhona because kufuneke ke ngoku sithini sibe nemali yokuyithenga. Siqonda okay no majita. Into ezakwenzeka qha ke ngonathi sesingamakhwenkwe uyabona mos amakhwenkwe akhulayo ezilalini kubiwe inkukhu sitshaya izulu kubiwe inkukhu siyathini sa-upgrade ke ngoku kukho new time apha kuNdabakazi wayethengisa i-diesel nepetrol so nayo izibetha kwezi truck mos ezi truck zo-crossroad ntontoni ayifumana phaa ngehlobo lwakhe kwayidovola ngayo. Okay ngabikho sidura ndithi kwenye umjita wam Asipho Asla ngayena ke umjita bendiskime naye kakhulu ke yena ndithi Asla mfethu hayi man mfethu asinamali sakwenza njani mfethu kuze shatu Asla relax mveri khona idladle endibetha kuyo i-diesel. Ndithi okay masithathe siye late ningqina lama inyani sithathe siye bhuti sidovole nyani le diesel sibethe into ephaa ku-120 liters 60 liters yi-2. Okay sure sityise lenye itime yaseNgqamakwe ne-tractor yabo. Okay le Grootman le time yaseNgqamakwe okay nyani isixela okay sisitshaje isixela okay bafethu saphithi okay father man please man ngicela le mali xa uyosibhatala uzusibhatalele phi esgere. Ithi okay yakho weki hayi nyani le time nge-break 10 ifike le nqwela leyo isithi 850 ithenye sabuya siyifumane nathi sibe sinqile mali engaka kaloku siyaqala uyibamba ezandleni
besohlulelana nenja yam. Okay, sibe sitshala omnye umjiti 3 tiger. Ayithi i40 rand sibambe 400 then kushiyeke i-tiger. So kula tiger ngosise eklasini because sizama no impress and then kukho nemate nandiyincwasile pha eklasini ngoba lo mntana lo ndimncwasile. So siyo impressa ngale mali abecangwa. So ndithi kumfethu man fethu jonga man le mali lena kukho le 10 rand ishiyekayo so senze njani le 10 rand. Ithi out yama jonga. Man le 10 rand yeke kum ndithi man sizwakala nami yeke kum sitsala nirhazike phakathi le 10 rand. Bendimphosa ngayo umfethu le 10 rand ngiphuma phandle. Xa ndifika phandle okay ndiyitshintshe le 10 rand nditshintshe 50 rand. Le 100 rand apha emalini yam i50 rand ibezi 10 rand ezininzi. Fike ndithathe i10 rand ezi2 ndizikrazule. Ndimvuthele ngazo. Mind you ke ngongeza izikhathi kusandule nto uzuduma ngazo izikhothane. Endeza zikhothane zazitshisa impahla zisithini ultramel nendoni. So nathi ingqondweni yethu ngosenilala uba jonga iyenzeka lewe iyenze and ke mna ndikhule ndibasele kanyanzi esasitalent ndizibukela kakhulu izikhothane. Qonda okay yeah sure. Ihambi into. Fumanise ke ngoku wena bhuti apha ekumosheni kwethu le nto yathi ukumosha iyaqina. Iyaqina le nto yathi ukumosha. Okay ahamba madina sesitshaya ke ngoku. Njengoba sesitshaya indumba kuzovela into yeverk itek ivela kanjani ivela ngomnye umjite esasigeleza naye manje sithi bafethu niyava bakuthiwa kukho ekuthiwa itek ekuthiwa itek noba yenza njani kuthiwa xa utshayelela ungalima igadi wenze yonke into uthini usebenze unomphelo into ndithi anobinjana lewe yeziqondo ubuza ithengiswa phi kuthiwa okay ama nithengiswa phi esikiti esikiti ke pha egcwenye indawo edangerous kaGrootman yami uthola ukuthi imbacu uyayibo and le mbacu zonke iwiki yenzeka khona ingenzeki yonke into ikhona siyoyika kanjani nanti ke sithi majida siyafuna ke siyitry man le nto ba ihamba kanjani into yayo. Okay nyana ngokuphapha kwami ke cause mina umuntu ondwebileyo uphapha yonke into ofuna uyiqala hayi nyana ngabikho story olet lam uhlala emthatha ke nake so ndihlala ndodwa apha endlini uyabo cause yena ungumuntu omane ebuya ngeweekends njengoba ndihlala ndedwa so ndinesikhathi esininzi uba ndithi ndikwazi ukwenza ichaos uyabo. Okay uleso manje ndifakela imali zegrocer njengoba manje ndifakela imali egrocer manje ayitshaya imali thola ukuthi ukutya ke ngokuphela before inyanga amane buzo lethu hayibo mntana kwenza njani. Okay sure ansendele imali ke olethu ba yena mntana mathenga ukutya thathe le mali ngoba yandi ayifuna ke ngokule verke yabo le ndifuna uyiva kuthiwa i50 rand ndingene nyana esikiti ngoba netraga ndoyiki ndingene esikiti ndibane nenye ibhutere kwakuthiwa nguPaul ke ngoko parona yacisha eyaziwa efundelekayo ke eklasi. Okay lo bhuti man uPaul abuze mfethu ufuna ntoni mxola ama Grootman ufuna lewe okay ayithenga lewe kuzipop wena qala ubona nalewe gaslight galele lewe tsala no one tsalisa nje 2 umjita athi jonga mfethu tsala ithi ungaginyi ngokwakho ublowe seleteti. Okay sure akho ngxaki nditsale nami ndibona ba andiva nto man benilindele kuba ndingumuntu oqhela indumba because once uyitsala indumba uva amacele ongekhala tatam xa soblock xa soholdile uve khala nzi qomba ya ublower kwakho kulapha idlala khona ifilimu. Alright ke ngabikho story ngoba ya man lewe andiva man ndithaye man lewe ndiphume nyani ndihambe ndibe ndithenga ufull ke ngokwendumba qoma man lewe kwenze kantoni bendifika pha nyani emajiteni majita ayazi kamajita ba qho nge25 diba no line fike emajiteni majita nanku full bafeni ke naye evaliwe kuthiwa yiver ke mara xa siqapha la full ngamchala full andabinanda ndava nix kwenze kantoni ndityilwimi nje bhuti ndidlala ngelwimi andiyazi noba mandenzeni kunzima nolala ebusuku andilali ndiyazi yona ndiyicingayo ndiyazi nendingayicingiyo. Alright ungabikho ghost. Okay ke namajita siskimi ke ngufuthola ukuthi okay le verk sesiyitshaya ke ngoku sesinsonke ngoku siyayitshaya and ke ngoku singena deep kule verk ungeneni kothi deep le verk esigela fumanise ngoku sesivusa nalantu basizikhothane ke ngoku. So njengoba singala majita siba yi4 ndithi mina majita no man asizithini igama sithi size Rockefeller yabo. Okay size Rockefeller sure akho we njengoba size Rockefeller ke ngoku sesime ngokhotha uyabona Grootman yam siya ngalanto ngoyokhotha because thina siyamosha kwethu
Bansana banemali siyiqazula phakathi. Cha ke thina ke sasine timing. Njengoba siyiqazula wena bhuti le mali yabo. For imali ezinjenge 20 rand, i50 rand, i100 rand njengoba sisimane siqhubekeka nomosha simane sifumana iway imali. Thola ukuthi ke thina siyiqazula kanjani? Siqazule esiphakathini. So sithande siya kwenye shop masibahama sinale mali lapha eqazukile. Abuzo omnye bhuti. Emanjita. Kutheni soloko niza nemali esiqazukileyo njalo? Okokoko nina ninemali esiqazukileyo. Bengibomba yebhuti. Ezimali siziqazule ngoba sithanda, just because of sizama uthini sizama impress and ufumanise kuba noba sine coins sibamba icoins esisijule eclassini yayibo abantwana ube mqudulu bayaqudulezana up until ndathi namfumana la mntwana nanimncwasile yebo okay ande ngabikho ghost zihambe zina ngenye day apha sihleli na out yam uAsla yona ke mjita ke ndithi yabona bengichoma am kakhulu. Kukho iprincipal kabe siyazile principal yakhe yalapha esigele nabankulu mjita wayinegane sasimane siyibona nje ifake esinqeni simbona ukhe uyaphuma ishiya transini so lokho nje simbeke emehlweni ba wenza njani ngale gane azothi Asla ngenye imini mfera ntangam no man umenera na ngimbonile eyithiya la gane emotweni masiyoyithatha ndithi ye athi ya it's okay inangami igxume ekuqala ke because singa njengoba iziclass nje simbona phi efestireni imoto nansi parking lot ime phasi sibona efestireni yanyansi igxume umshita wami afika ivule le moto xa siphansi kwesithi unansi le 38 abe ibamba ethi blazer ibamba kwayithi blazer sichone toilet okay sure xa sithe toilet unansi lewe igcwele eqhuza ze rounds okay akho ghost buze mfethu sizayithile we adu Asla mfethu sizawubona man ba le njiza siyenza kanjani na ithini istory side bensithi okay sure akho way mina ngoma yabona ka andisaqhazeke ingqami ke ngokumna okay ingabikho ghost nyani shibethe le njiza and futhi ingajambi esigele ingajambi cha sive kuthiwa ungathi khona uprincipal into alahlekelwe yiyo ntontoni but ayichaza uba yintoni yayibo hayi kube kanti and futhi sihambe ke ngosihambe seyithini nje athi mfethu no man masihambe mfethu siye esigidi khona outame ndiyaziyo pha le out izasitshintshela le njiza esiye nyani esigidi sifike but kanti mfethu no man phambi kayikhuphi rounds lewe yayibo phambi basingene because singakhonjona ngayo sibethu nangayo ayikhuphe nyani umjita rounds sike pha siyichinje nyani lo mjita okay lo mjita sinike istar ngabe sixelela kuba ekseba fethu esi star sinengxaki kodwa ke kuba izintwana zami ndiyanika sine round e1 esi start nyani esi star sinike lewe sinike nezi round lo Grootman asithengele uno 5 tiger lo Brad Maschai siphume nyani asichaye no 5 tiger ninja yami ingxaki yalantshiza wena bhuti wami ne xa i-trigger yayo ibiloka i-trigger yayo ibiloka and ke ngone mag yayo uthola ukuthi ayibethi ncama if uyayibridge kufuna uyibridge kayi2 kuze iginye try ibambe la 1 up phezulu uyebo so ke ngoku nalapho jonga kuze bhura wena la ntshiza singoku ndithi siyayitesta kuze umjita wayibridge kokuqala waxa ibridge kwesibini yabetha engayicofanga thatho sathi hey le way ighost le ngoku sesinelewe ngokekazi ke ngoku sesiyarobha ke ngoku wena tayam sibamba ngayo amajita ayemejeni amajita achayayo ayothenga umchayo sesiwagaqa ngalentsimi siwabamba ngalentsimi because iround eyi1 sayitesta zange siphinde sibe nayo enye round so ke ngoku seyifana netokoro seyitho esihamba sithini sixhomisa ngayo saxhomisa kabenye itayi sasixhomisisa ayithathela umchayo yahamba yona yosimangalela la tsitsi yadla tsitsi okay sirobhile ngentshiza sayithathela ifoni sayithathela ino ngabe ngokwayiwesigela siyanga thina esigela nenja yami kwayiwesigela kwayo yayo okay kwayiwesigela ngamapolisa sayofuqa bese ufuna ngamapolisa esigela saxa sifike esigela yadla principal yana emadoda ndilahlekelwe into enjapha and nina kufika amapolisa kuthiwa nenze into enje naso niphethe igani iphi igani yami sithi hayi tata thina
sazi thina into ezidibene negani ntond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 
izawuhamba iye kwaMhlaba yalingana. Kulapho ke ngigani yakhe izawuthi ivele uba ephi. Bendijonga ingqina lami, ingqina lami ayiliqinile. Lithi mehlo lenyuse nje le ndawo lehlobo ke ne-science esicommunicator ngalo livunda ithi hayi singayivuma siye. Okay isiyeke nyani ithi madoda njengoba nifuna ke ngamapolisa nerobhe ephi. Sithi hayi khasi irobhe ithi nerobhe ephi. Sibe sithi okay yasi irobhe enkanini. Ndithi ntangam kuyawunyanzeleka sizise apha. Singadanga sazothathwa esikeni. Nyani sigxume ngomso sizisa. Xa sifika nyani pe police station. Okay nyani lamarhata asilindele athi okay bafethu. Apha sesayiniwe yonke into common robbery iphepha le charging papers ba common robbery sithathe ifoni don sibe sibeka iswimini pha sibuze situtshwe izinto situtshwa sinxiba uniform ke besitutshwa pha sibeka iswimini vena sibeka iswimini sanikwa nje amaphepha kodwa masihamba sohlamba izandla siphume isiyama saphuma nje sahamba ngolohlobo zange sikhiwe. So ke ngoku okay ukuhamba kwendaba ke Bhutero ukuhamba kwendaba ungabikho ghost. Okay njengoba ke ngosesizi Rockefeller ke ngoku wena Grootman yam yabo iyaqiniseka lento eRockefeller siyakhotha siyaqhekeza sibethe housebreaking kwalapha ekhasi yabona Grootman sibethe housebreaking kwalapha ekhasi ngenye day singelapha ekhasi man kwenye idladla lapha inja yam yiyo ke ngokuqaba kudala ese-housebreaker because mina bendingazingeni into ze-housebreaking benza kurobha nje abantu thathela umtshayo ifoni ithwala bulahlile kucosha iskipa impahla uyaba into ezinje ya into kanina ngami yona Asla sebhizi no roofer iBeneplus zithi iBeneplus ngithi ibhizi neBeneplus yayibo kanti sebhizi noba izindlu zabantu ithi nangami yembera kukho enye indlu and landlu ngumzomkhulu ke lo wacabanga kundabakazi ke zilali zingezo zolali so indlu enkulu le nangami ithi man mina vele sendibhizi man ndithi kule ndlu ithi hasile kule ndlu le iTV nayithatha and nitsobona inangami eroom yayo utheni into ezinhle nje apha floor rugs izinhle yonke into zokondlula kodwa hayi ispani intoni nentoni ndidama ntangami wenza kanjani uzithatha pha ezweni Adam vera mfethu yafuna uxelela ndithi ya athi jonga yayibona dladla leyayipha endaweni ethila ndifuna uyibiza ingakwabantu bani ndithi yandayibona dladla athi handi busy pha mina ndizithatha pha ezweni ndithi ye anosawurufa ngontangami idaman yeke ihambe ithi ze siye pha late okay sho nyani sifike ke abida ngabe ifike neside kapha sifike ke scalpel side Shy soft bayo jonga ngoku simof kop kamani siye nyani ukuya kwethu phana engqaba lendlu le nayo yika lena indlu nkulu wena Bhutero but abantu baphanga abantu ababuya ngo December June yayibo March ngeza holide okay fumanisa uba okay asina entrance ke ngoku le ndawo umjede bekade ngena kuyivaliwe uyayibo because kuyacaba okay ukhona umuntu oqhekezayo abaxelela abantu bahamba okay ngela xesha ndina ngamso ngenaphi nangami khangele ndaqala ungena kuze ifike zivaliwe ndithi okay yazi intoni asibetha apha efestireni ngela xesha ke Bhutero ke ndifit lapho ndiyajima uyayibona njengoba nditshaya nje ndiyajima okay ndithi mfethu masibethe le festire man xa sile festire nendawo encinci evulekileyo siyitsale nje apha ekoneni zesifestire ezinde siyitsale nje apha ekoneni then sifake imela sifaka kwethi imela ivuleke lando kusheka ibhakla ke ngoku ibhakla yabe nayithi inqaku 1 2 yavuma intangami nomzimba omncinci ke yona yathi ngitsavula nje ibhisi yathi nywe yavula umnyango sangena kule dladla ndoqala efrijini ke mina ke xa sifika efrijini hayi kusiyakhonda mana abakule fridge okay besibutha ifloor rug sibutha amacephe butha into zokondlula kukho abokhene keyboard ndithi amane keyboard mfethu izasijambisela inangami okay kukho negitha bithatha igitha siphume nyani okay sure sithe apha sisaphuma xa sigqibo tsiba sabonwa yenye Grootman yalapha ekhasi and yasifrostana yebo iyasifrostana re Grootman hayi nyani le Grootman ingasijambiseli ngengomso ifike kuthini majita ndinibonile niphuma bhakla khipho benqoma kuseletale isibona kanjani okay ke Grootman ngezazikhathi kusezazikhathi ze 300 years simamela isiphaza la we
and then ke ngokuthola ukuthi simamela isiphaza onqikilitshe sibaseleka kakhulu ke nenjaya sasibaseleka nqikilitshe isikakhulu ubona ba yabona ezawe zonqikilitshe ziyasibasela la music unala influence bayanda dubla qala mina ndondondondon ezawe yabona Grootman ensiyabaseleka nomjida wami so nani naxa sesitshaya uthola ukuthi sihamba ngogaga sibaselekile siyachaya kudlala i300 years yabo amakhulu sibaseleke nyani siphila lempilo lapha ekhasi but thola ukuthi nenja yami zange sanyathela apha but imentality yethu nobukeleza ways zamavura amavato eza videos thola ukuthi ngosiya installa ke ngokuphi apha esigela apha ekhasi ba okay siphila is Cape Town singazange salibeka inyawo eCape Town yabo okay is dicho athi hani ngaba seKapa nina ke na eKapa isiqomba yami mamethi ya sesisuka no okay ungabikho story wena bhuti rap kwesisigela indaba nkulu ke ngokufumanise kuba no man lewe yethi yajambeleka digxothe kuqale ngengqina lami ligxothe digele zabantu ngesikhathi u8 yonke lewe yenzeka sigelezo 8 sifeyile mina nengqina lami simphindu 8 so ngosesimphinda ngosesingamabhuteri ke ngoku sesijangi yabo singamabhuteri kulanyaka okay ngabikho ghost ligxothe ingqina lami bethe omnye umntana ligxothe kanti nami ndizalilandela ngoFebruary nami ndililandele liye kwesinye isigele ngokuthiwa kuseCunningham hanyani sure nami ndigxothe ndofuna isigela pha ufumaniseke kuba abantu basendaba nkulu abagxothiwe and ngalamajita ufumaniseke kuba aneroction onke ayogcwala kwesasigela saseCunningham and ke mind you iCunningham sisikolo naGrootman obona ba okay ngelaxesha besisa developer because izikolo ezininzi I think bekusetshenzwa ngalana amanani uba okay isikolo sinje once asabe namanani sinje kumele sivaliwe so besebenza kanjalo so sasikolo siaccepta kwanto efikayo singajongi record ba okay record yakho lithini nyanda fika kwesasigela Grootman hayi kwamnandi shem ndiye Grootman ke ngoku ndingu Plaza so njengoba ndingu Plaza ngayeki utsala ndisachaya strong okay ufika kwami apha kwesisigela kube mina nje masichaya ke ngoku kwenzeka apha naxabana nenye intsotsi xabana nenye intwana and futhi njengoba nixabana nalomjita ayikho manje sasixabana ngayo because kwakumakishwa amaphepha kuyinto ye-life science i-period life science so umiso life science uthi masikorekishane so elakho umjita iphepha lalikorekishwa ndim elami likorekishwa so kulonto leyo umjita ndibuza ba kusemfethu kutheni ungalimaki iphepha lami athi lo mjita bona engayikusejonga sungibuza ikaka sungibuza ikaka and kubona kalanto uvunga ubona kuthiwa hama nelight iyageza ingumuntu ogezayo kwayona so nami ndiyangala mentality ba le light ihlele kuthiwa iyaqhela so ke mina ke ngizayibonisa ndine fish knife ke mina ke time mina soloko ndiyiphathe ndiyifaka apha etayini tayi lami ndiliqhine phezantsi ndifake la fish knife apha ngemva ihlala ithi ncam okay oma ndibaselwa nale fish knife and ngqaqatheke nonqaqatheke at the very same time uyayebo iphume le light nyani okay kuzifitasi kuyaphaka mosesigela kuze umvubo ndiyitye ndizothi kwenye itsotsi yami engusibu yesibu kanpush abuzo wathi usibo hayi wena yasokolisa uyapi ndidayizobona ndiyakulatsotsi ke ngoku ndifika ime ngasetepini sendiyifakile legona empokothweni ndithe kuselight yami ubusithini ibuze kusele light ufuna ukuthini wena zange ligqibe lo time labe ndisiwa empokothweni but intentions zami engekho kumhlaba umjita qha yayikukumothusa ubayibona bayekuse letsotsi yakwazi uqephula le qha ke ngoku ndiyazanga noba ndashiwa ngumsindo noba zange nikwazi umothusa na phethe umjita ndimsika zange ndimhlabe because kuba ngendimhlabela I think enambulala because la ndawo yakule black but ndamsika so yehla so nami ndothuka even manje sendothukile ke ngoku ingqondo ziyabuya ke ngoku because umjita seyibaleke ndiyopha bendibamba lemela ndinyathela ndiyophula because nalantu uba kuthiwa xa ubanjwe emapoliseni imele yamejarisha once yagqitha le mini uyi4 kuthiwa lo muntu bombulala straight naqoma tho ezingqondweni kukho nezo zini bendibamba lemela nyani ndiyophula apha uyophuleni kwami lemela bendibizwa nyana apha staff room bizwa staff room Fondini umhlabele ndoni lo mfana bendiphika beyiveza lo mfana lele uyona bendibona ibhede lo mjita phansi namenzela phansi lo and ke mind you ke bhuti wami esigela ke mina ke ndingilamuntu ke mina ku active
uyabo active njengoba ihlobo lami ndi active ngalo for umzekelo eklasini ndiyatholakala emagameni yonke into for umzekelo kuthiwa kukho indwendwe sifuna umuntu ozobulela indwendwe kuyazi uba ndikhona ngilamuntu unepavi noba kuthiwa kufuna umuntu ozothandaza ndiyazi uba ndibhoxa ndisiya ngakhona ndifika phaa ndithandaza fika ndenze le ntuza nje ngithi yanga inkosi yeva umthandaza abantwana abancinci uyabona ezo nto just umuntu omdala ubona uba kuyahlekwa ndingulaa mntu ke uthanda u-entertainer uyabo and une-energy so inemisi ziyandincanya uba and then enye into ufumaniseka uba ndikulaa mntu noba itishala zikho ndiyakwazi uma phambi kweklasi ndititshe more especially because bendingumntu mna we-agriculture ne-life science ndizithanda kakhulu and bendisima phambi kwabantwana besikolo ufumaniseka uba njengoba ndimile phambi kwabantwana besikolo abantwana besikolo bayandimamela ngoku nditshayayo and then iba khona into wafomsha ke ngosophetha sifomsha nee-group studies uba okay kuthiwa okay wena mntanam funa ufacilitate ezi group studies sikunika umsebenzi iduty uba ufacilitate ezi group studies fumaniseka uba zonke mane ezi zinto ziyi-success okay kungabikho story emveni uba ndenze yonke le nto wafumaniseka omisi ngoku batyhafile kwabizwa uoleti kodwa mandiyochaza endlini naxa uba ndizayichaza ndithini koleti because oleti ndileli wena Grootman yamthola ukuthi liyabizwa esikolweni mhla nemazolo yabo libizela into edibene nami and then ke ngoku oleti seyingumuntu ovele alokhe nimbona ulokhile tasi stress yabo ome yebo okay nyana abizo oleti abuze into oleti yafuna esikolweni thwala izandla enhloko oleti uyakwenzeni mntanami ndithama noleti khona umjitamane bendilwa naye qha ke kuyo yonke loo nto kuye kuphuka ifestire so njengoba ephuka ifestire wasikwa iglasi apha esandleni anditsho uba ndihlabe umntu nyalo Grootman siye no-oleti afike ke umntu wangiprincipal hayi umntu ongumama wathi laa mama ukuxelele ke uba umfezeko wenze ntoni ayisithi ewe wathi ukuxelele uba umfezeko uhlabe umntana esikolo zange aligqiba oleti wafeyinta gidli ngoke ndine-enga ndiyabaseleka ke ngosendifuna ukhupha igoni uba ekuse oleti wami niyambona uba ntonto but ndabe indima umuntu orong just because ndikulaa ngqondo yeziyobisi ntonto ndikulaa ira mani irongo wena Grootman ungakwazi ukuzibona uba okay ndirongo apha ndirayithi apha mna senolo msindo uba ingathi ngoku aba bantu ngaba benze u-oleti babe kuloo situation whereby indima umuntu obangelwayo oleti libe kulaa situation likulo Grootman manje ke ngoku ndifunda ugrade 12 ndiqala ugrade 12 ngalanyaka ndiqala ugrade 12 ngalanyaka wena bhuti wami ndiqala ugrade 12 kungoFebruary endaba nkulu bengigxothwe ngoFebruary yebo then ndiza apha kungoFebruary ndagxothwa okay bomu ubuthini ngoku and xa ndiya kwezinye izikolo kubuza okay siyakubona mntanam okay umkiswa yindoni kwesisikolo obufunda kuso ndese ndihamba ke ngone-stepfather sami zihambe sindifunisa ke ngokwezindawo ubona uba siyazikhalisa wena Grootman yami sithini siya-acta ubone bendiqoma yini madoda ndiyaqoma kubuhlungu ngoku sendiqala uyibona i-reality but kuyabuza i-question okay mntanami uthi awumind noba uqala ugrade 11 ndithi andimind ndafumanisa isikolo ngqamako ubuza uba uthi ufuna uqala ugrade 11 ndathi because azikwazi umthatha ugrade 12 sowuphakathi uyaybo but okay akho ngxaki ndingaqala mani nasebhek kwabuza ireport yami kwathiwa awubhase kakuhle mani ndabe ndipasa Grootman hayi nje kancinci bhase kakuhle mani okay umkiswe yindoni kwafonelwa kwesa sikolo bendisuka kuso eCunningham kuthiwa uhlabe umntana esikolo ava kuthiwa sigrand ngalo mtshita sendincama ke ngoku uba ndiyazi uba ndizawuthini ndiyazi uba ndizawubheka kweliphi icala and then ke ngoku sendinayo nengcuso wena Grootman njengoba ndiyifunda sendinayo nengcusi and then ke ngoku ingcusi yam ihlala nam because umama ingcusi wathi uzofumaniseka uba umithi kokwabo itime yakhe yamgxotha uba makazibone uba uzawuthini so i-oleti lam nalo libhizi lisebenza emthatha laa oleti lona lizohlala nani laa oleti nalo alizuhoya mntana lona because ntoni cacile mos ndingenza izinto ezinje andiyindoda sendimdala sendikhulile so it's a must ndibone way banza kwenza kanjani okay sure umedi kayeke esigela nayo bekwa-grade 12 ngalaa nyaka because bendishiya ngonyaka bekwa-grade 12 ngalaa nyaka ndiyeke ayeke laa mntana ahlala nalaa mntana then abuyele komnye unyaka ozayo ke ngoku so kunyanzeleke mna uba ndithini ndithi take over emntaneni
So ndithi ndibuye eSkela apha eCunningham, uyayibona, ndithi ndibuye eSkela. Nansi ingcosi ndigcinisa phi komnye umakhulu shema kuthiwa ngugogo pheca kwasendlini olungile la mama lo. Ungathi hayi mntanami wethu ndiyayibona mani imeko yakho yazi jonga lo mntana mncinci lo into wena mawuyenze mhlambe umzimlungiselela into zakhe mntanami umzisa apha umntana then wena xa ubuya esikolweni ubuye umthathe qonda okay hayi ke akho ngxaki gogo thatha umntanami ndimse phana xa ngibuya ndimthathe. Then ebusuku ke ngokwena Bhuteri ingcosi mozufumanisa kuba ingcosi ayinazi ndiphelwa ngamanapkins intoni kufuneka ngishukumile ndiyosiphanda ndibambe igonini yami ndingene eroundini. Sometimes ndiyascora, sometimes ndiyaluza because I remember the other day light time ilambile Grootman akho canda akho ndoni yayibo lambe nyani bangathi eroundini akho nto ndiyifumanayo qombo yo bawo ndizawuthini madoda ndizayithini lento le kodwa igqenye Grootman kwakuthiwa ngibayethe kujoxa uTabala athi no man ntwana yami uGrand ndithanda iGrand hayi ko Grootman xa waba sasigela sonke ke sigeqhayene ngaphambili endaba nkulu so seyitraffic umjidi adama ntwana yami kawubambe mfethu nansi iclip ungayichayi kwedini lemali benzi Grootman nyani benibaleka abandithenga ikhimi ngithenga amabisi ngithenga nini Grootman yamjonga le mali uniphe yona nazi wendizithengele nansi change bhekele ingcosi yami waphinda wakhupha enye iclip ubra waphinda wandinika enye iclip ndiphuma ebusuku naye ixesha loba ndiphuma ndiphuma ebusuku and then njengoba ke ngoku ndiphuma ebusuku uyayibo umnana ulele ndilindilale light and then ngifumana kwa njengoba ndichayile njengamanye amaxesha ndichaye kakhulu ubona uba ingathi intwana yami ndiyokheleka ingathi intwana yami yenzekelwa izinto ezifani ndibaleke wena Grootman yami ndiyendlini xa ndifika man le light ilele man lena man bona ndingulomuntu unjalo ngathi uzomkelwa zingqondo no because yabona once uzochayi iverke kubonisa into ezingekhoyo lana kuthiwa kuhallucinator but sesezawufika apho bhuti yebo bonisa into ezirongo man lawe inqomo ndikwazi ngoku ndichaya but ndimve ekhala apha ezindlebeni zami uba kusengcosi yami iyakhala ngo machita xa ndifika ilight yami yoyilele man ilight yami qomba hayi man ngabisaphuma man ngisole ndihlala ndibuke ndigade sobusuku bonke ndokheleka ngathi kukho amagqirha abantu abafuna uyitsala wena Bhuteri le ntwana yabo ndichayile ngela xesha ndiyigadile ndihleli so qombe handi ndiyigadile soze ndilale. Okay ukuhamba kwendaba ke ngokubhura ngigxothe ke ngokwesisigeni February eCunningham grade 12 nzulazula ndizifumana isigela bona baye ngokwamathemba phelile ke akho nto sawuyenza nami sendizixelela uba yabona ngoku nenzawuyenza zawupusha icrime qha caca uba kuphela isithini and phaa kundabakazi ke ngoku kwakuthi cross ingekenziwa le ndlela intsha ngoku so kulaa cross leyana uthola ukuthi uhlanjwa imoto kukho i-avanza nentoni so sisikarela phaa abantu abayimonti siyabakhwelisa sibaphathisa ibhegi abayingqamakho etsomo sibaphathisa ibhegi sifumane okuncane sikwazi uba sitsale sitye sithini uyabona but xoma okay yasuka so le ndihlale ndenze loo nto ndinguloo mntu sikarelela umtshayi uyabo because ayingekho nto ibhetera sasisikarelela basitya amagwinya but imali eninzi sasiyenza imali but imali eninzi sisitya lewe okay ngabikho ghost apha at all lady ndivile man ngesinye isikolo apha kucendana ekuthiwa yiMabobothi yakhe neyotraya phaa seziya ke ngoku end Feb ke ngokuba kuzawuthi March nyana siye kwesisikela so ndifake ne-gold wena tayo imiduva ye-gold yabo ndiloo nto mani yabo inebugangstarish engqondweni uyayibo okay sure nyani ndifike kwesisikela kwesisikela esi kungabe kubuzwa nto ininzi apho kwesisikolo esi okay ufuna umkisweni ndidama ngicabe benengxaki kukho izanto zamakhwenkwe mosezilalini ndidama nxabe ngixabana namajita ngapha eR1 etholeni so njengoba singaba kundabakazi so benebhamba nalamajita enye principal ngabibuza loo nto into ezininzi xa binqanye ke outdam xa besithi jonga fethu ufuna ukukhupha ezwizi lapha emazinyweni man ube ngumntana esikolo yebo athi okay mina rakho ngcala ndathembisa fika kwami ke ngoku ndibuyela kwa grade 11 ke ngoku na Grootman yami so ndidibana nenye i-challenge ke njengoba kwa grade 11 ye subject because phana eCunningham bensenza i-life sciences, agriculture, i-maths lead ne-tourism so ke ngoku phana kule ndawo kukho ilentuza yakhona i-maths yakhona kukho i-pure maths nelentuza ne-physics yayibo
So ke ngoku which means izitreams zi-2 azikho esinye i-science iyodwa ne-business iyodwa zizitream ezi-2 kwesa sikolo qha azikho ezinye izitreams akho maths lead akho ntoni yaqomba yo i-maths ne-physics kwa-grade 11 hayi ndisengxakini ke ngoku sengxakini strong okay anye ungabikho ghost wena Grootman yam yenzofika apha eBoris ke sithi kuseBoris dibana namanye amajita ke nawe itrokiwe enye kuthiwa ngu-AV avuyile Mthiya nenye kuthiwa ngu-LT Olothando na u-AV kwayitrokwe eMondi ke na then LT etrokwe eMthatha sizitshayivere ke kamajita kwafika mna njengoba sifika thola ukuthi okay njengoba hlele eklasini mose siyabonana namajita uba okay sadibana ke namajita saskima sahlala ndaweni eyi-1 njengoba hlala endaweni eyi-1 wena Grootman siyatshaya ke ngoku sitshayivere yebo and esigela si-clean buteri hayi sasi-clean wena Grootman si-clean thola ukuthi ngolwezithathu sesiyazi uba sinxibe short sleeves zeshirt zi-ayiniwe ibhlukhwe zizembe litsho kuqala si-ayina everyday xa siphuma esigela sizawulala si-ayina everyday ihlangu ziyashayina yonke iway amatayi yonke inormal intact bhuti but siyatshaya yebo okay ingabikho ghost fumanise kuba okay sifuna ke ngoku installa intoni ke ngoku abesigela into ebuyizo yizorho ba okay sifuna uziveza uba okay thina siphuma kumakasi ngamakasi sithi kuhlelo nje abantwana besikole sicala izitulo thina sihlala ecangwe kweclass sibhona ihlangu siqhunyiwe ke ngelaxesha sibhona ihlangu ziyashayina kwenye enye imenere ekuthiwa ngu-Mr. Jele yaseMondi yofumanise kuba manje sithi wena Tamfeze walk yakho Tamfeze walk yakho Tamfeze ezihlangu zakho Tamfeze yathi yancoma ezihlangu zakho Tamfeze kodwa zihamba izothe ehlobo zishayina ngalo Tamfeze awukho ngapha kusithi hayo emenere hayi ndikho okay sihambi istory man bhuti man apha kwesisikolo ufumanise ke ngoku apha yebo ufumanise apha esikolweni ke ngoku ndiyamonje man mosho ufumanise kuba ndiyathini so manje ndibizela umzali uyayibona lanto le manje ndibizela umzali umfezeko wathi umfezeko wabetha umntana umfezeko wenjenje sazokwenza esinye istory esesikhulu but esikolweni ngelaxesha kwakufike indwendwe njengoba kufika indwendwe mos kukho intende kubekwe indwendwe kumnandi nami ke ndabe ndiyo entertainer ke phakuba bendivaya ke nepostile ke ngelaxesha wena bhuti zonke izinto ndizenzayo ndisepostile yebo okay kube olethu lami lalikhonza pha so nibe olethu lami khonza pha so nami ndihamba pha but ke ndingengumuntu serious ndihamba nje enkonzweni nje okay kungabikho ghost fumanise kuba okay ndiyo entertainer ke ngopha ndifike pha ndibethe iqhwane nje ndedwa nje phana ndingamuntu kune-confidence yabo ndibethe iqhwane bekuxhuma omnye umama uyimisi yam ezondincedisa ezoxhenza apha ecangwam ube mnandi ngelaa xesha ndithumele iinja zam eofisini because ndaxa ndizawufika eofisini ndaxa ndisithi komnye ubhaka yo imali qanqa mandizuyithatha ngokwam because kukho ikhamera apha eofisini ndabiza enye ilayithi ekuthiwa nguluthozi jonga fethu makulabhaka kabani khona imali leyo imjita xa imali yayipha yayisisidina so le light lena yayimukula yonke esisidina le 1000 rand kuthi yazoveza malini 300 yebo uba man yathi xa ndivele ngapha kwentende yathi sawugqibile ndathi sho saphuma sahamba xa kodwa esikolweni kwakuthiwa yeke ulahle kwimali xa kubuza uphi Olothando LT noMfezeko kodwa hayi abaziwe siphumile ke ngothina sesizamele ke ngokwenye ipleke kuthiwa sesizamele siyotshaya pha hayinyani sho Grootman siye zizamele sihlale ke pha sitshaye sithenge ishoti i-18 sithenge neverki gram khona imjita kwakuthiwa ngu-JJ linye inaija pha kuthiwa ngu-JJ sithenge pha ku-JJ uno-150 kuthiwa ngeyi-black bag because ii-bags zakhe ugreen no-150 ublack 100 rand then uwhite 200 white bag so uzikala kanjalo iway zakhe ngokwe-colors i-plastic colors okay sithenga nyani no-black sitsale namajita sitsale ekuseni ngidami namajita ndohluleka man ndifuna ulala because njengoba nditsalayo wena Grootman ndingumuntu oresearchayo ke ngale verk into ezenzayo emntwini i-long terms i-short terms i-facts yayibo uba yenza ntoni isuka phi manufacture kanjani ithini istory sayo yayibo intoni eyenzayo emntwini yabo so njengoba ndingulo muntu njalo uba nazo ne-limitations sometimes zingabi nazo vele ntshaye nje yebo okay ngidama amajita ndifuna ulala because kusasa siyesigela anyani silala amajita qaba ke
ayatshaya ubusuku bonke awahoyanga yonke loo nto. Ndilala ekuseni sivuke sivaya oko besinxiba i-uniform so sibuyela phi ke ngoku sibuyela esigela Vieri. Okay sure njengoba sibuyela esigela wena Buteri fumanise seyijambi sibuye sekumiwe ezilayinini sifike sime nathi ezilayinini. Ithi la principal yangimiste tyhali principal ngelo xesha ithi la Nqwela Bezeko Olothando nishiyeka phe sishiyeke naqomba ayijambile madoda ijambile alright ayimene rabe sifake officeini Majita andifuni nobe niphika nyani singabe siyiphika siyivumele ebephinda kubiza umzali kubiza umzali ke ngoku yawu oledaze nyane olebona yakho right man ngoma nezapho unento vele wena Rotman alokhe because bengumuntu ungathi ngabanjwa na heart attack back then yayibo xa sengibalisela uba bevele ome wena but things stress yabo ome umbona ba umile umbono nomlomo uyafuna ushifta uyabuya kwenye direction yayibo. Okay sure kuthe kusenjalo kwathi gqi omnye umama ukhona omnye umakhulu phe ngengqini owayehlala ezantsi kwasendlini pha Ndabakazi fumanise lo makhulu wa-attackwa ngotsotsi yayibo uhlala yedwa yayibo ungumama okhonzayo after attack so ungumama uhambe ecela indawo zolala apha elalini yayibo. So manje ndimbona lo makhulu ekseni manje ndizibuthe umakhulu umuntu omdaka ngo6 yambona ngomama ekseni ngo6 uyayibo uba okay man lo mama ekseni ngo6 ekseni umuntu omdala seyiphethe ingubo yagoduka onobe mhlawumbe ixesha lo relax njengomuntu omdala nobe ulithathaphi nyana umama amthathe la manyana no mama athi mntana amkho lo mama manje so lo mama uzozolala lapha endlini yabo. So indlu yasendlini ngela xesha seyiflat so njengoba esiflat uyakwazi umvundo kwelaqala so mina ndidlala kwelicala. Okay ngiqomba okay hama nakho ngxaki bengiqomba hama umama ngoku siphathele igqwirha ngokwendlini ndinalo nto umuntu noba legqwirha kaloku yaba ndimthembanga ukubona na Rotman ndiyatshaya nochaya so ndiyazi uba mandicinge ntoni. Ngenye day ndilele lapha ndiyava le nto ithethayo ndithuka xa ndisithi lo olethi yathandaza manto lo olethi yathandaza Rotman yam lo olethi yathandaza nyani but nami iyandibeka emthandazweni yabo ngigxume ndomamele lo mthandazo lo nqomema ulethi okay sure naye ingqondo sesifuna ushifta ke ngoku kulanto ithe olethi usiphathele ibhacon umuntu otheni uzohamba elala emizinto ntoni bapha abantwana bakhe ntoni uyayibona lazi izinto kanti la olethi lona kayo bacon lo qho lo lethi na the following day ngo12 uyathandaza la olethi nabona hama lo olethi nawe again so nansithi wena Rotman yam noba ndiyatshaya namajita xa kuzobetha u12 I make sure ufuna ndithini ndihambe ndibe sendlini ndiyokubamba nje la mthandazo fike ndichwece nje ndingene eroomini mamela mthandazo ndiphume ngiqomba kuse nongondo sikarela noba indoni endiyifunayo ndizayifumana because of ndoni la outlet man wayithi xa ithandaza yayiba khona nje something special endiyivayo mna apha kum uba iyenzeka ndisiva uthemba wena bhuti wam man ndisiva ndinethemba uyayibo. So la olethi wathi ebiziwe ngenye imini esikolweni ndayi into ze-calculator ke kwabizwe umama wacela yena fika la gogo kuthiwa ngumandaba fika la mama ngumSt John's fika la mama wathi ufika kwakhe la mama fika wathandaza esikolweni thandaza itishala zithi ziyandigxotha sithola senangxotha qha neprincipal naye wayengithanda athatha uprincipal efondini ubokho uzibuza umbuzo awungumntanami but why ndiza kumela ndikulwele kanje ndinabantwana bam nekumele bani bahoyile but ufuna ukuzibuza umbuzo noba kutheni ndiza kuncekelela ngolu hlobo khawehlike kulo mntu ukhwele kuwo. La ulethu xa ubuthandaza kwakhe zange ndiphinde ndibizelwe emzali esikolweni kwalapho ke ngokufumaniseka kuba itishala zam zithi no man uyaperforma wena esikolweni. What's the story ngawo uyaperforma intoni ingxaki mama ndiyaqake ngoku ukuyichaza ingxaki ndiyabaleka ukuyichaza ingxaki hayi one day ndazincama ndaya ndathi izitishala zam no man nditshaya drugs athi itishala yakudala ndisitsho kwenye itishala sasiyonyanya mosiphe esikolweni kuthiwa nguMr G nguMr Gwavu la tishala yona bhuteri yam into sase yayifundise kakhulu kapha eKapa ihleli kakhulu apha eKapa so ebona ezatishala eziyabona uba lo mjita uno knowledge eninzi unolwazi oluninzi into ayaziyo
yabo engumuntu nje ekhulele elokishini so latisha lesoloko ingumuntu ofundayo ibiyahamba nje ngumuntu ofunda incwadi so sasithi thina yaqeqwa wabe ngaqeqwa besithi mina nami ndiyakubona man you're going through a lot man khakha uthethe man but wathi ndisoye ngaphambili andinikeze ihug lamtshitha wathi jonga yazi into mntanami I'm really proud of you because kudala ndiyibona ibiyenzeka but siyabulela ngoba uthina ititsha eloku mtshitha ngoba uthe wakwazi uthini uze ngaphambili sikwitishala sizawukwazi basibone basikunceda kanjani okay nabizela i-psychologist okay njengoba ngibizela i-psychologist kufumaniseka izakhilozi manje zisiya nje phaka esikolweni ke zifike ke phansi okay xa nifika ubuza ba okay ukhula kanjani kholanto preliminary assessment ya okay uba ukhule kanjani ukhuliswa ngubani uhlala phi no kuyo yonke ke lo assessment babenza bani assessa batsho bathi okay man nami into esiyifumanisileyo ku is that udinga uthando that's the thing esiyifumanisileyo udinga uthando uphumama angixelele umama okay sure so ngabe ufuna i-rehab or ufuna lo ndithi no mina kwi stage endikuso anothi andikwazi ukusurvive ngaphandle kwe-drug yabo because abakhona amaxesha ndixela ba njengoba ndikucendane nje apha kucendana ayikho lento ukuze uyifumane kufuna uyifumane etown unlike ngindabakazi lapha next door kwasendlini yabo so ngokufuna ndiye etown and then andiyi maxesha ngamaxesha mhlawumbe xa ndiyogrocery etown yabo so bekuthiwa okay singanceda kanjani ndidamna ndidinga nje mani like andiyazi noba zii-sessions noba yintoni nje ezokwazi uba ikhe ndibe busy yiyo just ukuphuma kule nto if maybe khona ke ne-cleansing yaleweni ngakho ndikuxelela yona rhotman yam yaphelela apho into yaza-social workers zange ziphinde ndizibone uyayibo after ke yonke ke loo nto leyo yasemabobothi ntontoni alright ndapasa ke mabobothi ndadlula ke okay even mandipasile ke ndadlula afumaniseka uba okay zange ndi-apply ke zande ufumane kulentuza isigela ke kulaa nyaka ke so ke ngondisahleli apha kazi ngindabakazi njengoba ndisahleli ke ngoku apha ngindabakazi ke ngoku kukho lo mjita ndithi uyi-merchant uyafika usuka apha eCape Town yabo uyathengisa apha ecangwasendlini yabo and nami uyandibona uba okay ndiyatshaya but ndila out itshaya 10 izibhekile ngehlobo bese nditshaya ngalo because ndinalaa nto uba esikolweni bendikhe ndayichaza le nto uba ndifuna uthini ndifuna uyeka so ndikulaa mentality uba ndiyayifuna uyiyeka but akho lula ukuyiyeka because ndithi ndisathi ndithandaza iyo mayithi ndakucela man but you know deep down entliziyweni yam ubana lena into andiyifuni but ndibe ndiyitshaya yabo kanti kuthi gqamajita because ndisoloko ndino-tools zotshaya bendisikarela ngazo ndaqomba okay xa ilapha imejeni amajita azotshaya azafuna into zotshaya ii-tools so ndinazo into zotshaya ntontoni alright sure ndibe busy nyana okay ndithi ndiselapho ke ngokona bhutere yam ndifumane i-learnership e-East London straight to East London ndifumane ndenze i-social auxiliary work ke after ndigqiba ukwenza i-social auxiliary work sibe sifumane i-practical yakhona ndiyifumane kwenye indawo eyayibhusasa kuqala but yayi-John X Merriman kulapho ke ngokuhlala khona abantwana bacommite imeda ne-rape so ba-await ii-trials uyayibona okay ke ndibe busy ke apho ke ndifacilitator ke ezo groups ke life skills zonke izinto nentoni and ke ndingumntu othandwayo ke ngabantwana ndikwazi uba motivate ndikwazi uba khuthaza ndikwazi uthini apho kwade kwacela uba mandithini de ndiyo volunteer khona but ke zange ndikwazi kuba nqoma ndifuna something ezandinikeza imali okay fast forward from apho ke ngoku so ndingumntu ke ngoku mane esiya eMonti ohlala eMonti but manje ndibuya ngeholiday ke ngoku ndibuyela ndabakazi ke ngoku kulapho le merchant ikhona le merchant ingumeza wam so le merchant okay nageleza ndagqiba eMonti ndabuya ke ngoku uba ndisithi ndibuyela apha eJardini okay ndafika nyana apha eJardini le merchant ndabhizi yiyo le merchant lena ndiyisebenzela uthola ukuthi okay xa yothenga iways yayo eMonti stock eMonti xa yothenga iways yayo ihamba nam yabo so njengoba ndihamba nam kule ndawo sifika sithenga kuyiva ngetrans yayo sifike sinikwe indumba sinikwe iverke ibiyithenga apha eKapa iza ngebhasi seyithatha ebus stop then yona indanda yona ibiyithenga phi ipilisi ibiyithenga eMonti kwenye iplek kuthiwa kuseParkside so xa sifika apha eParkside umjita xa sigqiba uphuma nje eParkside mna ndehlike ndibambe iteksi yena avaya ngemoto because uthi okay unalaa nto uba mhlawumbi singokhelwa kwalapho okanye le moto yakhe yaziwa xa siphuma sibanjwe ngamarhatha okanye athunyelwe ngamapolisa
into ezinjalo and then kwakuthanda ubakho ne-roadblock ke inceba kusetsho kuthweni okay sure nyani fumanise bonke ngumuntu ke ngoku owenza loo nto leyo manje ndimenzela loo nto enzo favor but umjita akukho no enkosi uba inanansi imali awutam thetha ukuthi inanansi ipakethi kanti xa ifika kuseyeliphi idolo lakho ndize nepopo fika ugrumbule nje eplatini ndichayi izo athi mfethu manje lamajita yandimosha mananga ndithengiselayo mana awutam and netwe nandiyakuthemba jo ndithe hayi sure so itime manje ishiya ipakethi abakum manje ishiya ipakethi nje mandihlela bendlini ishiya ipakethi ifike ziphelile manje ishiya ipakethi ifike ziphelile ndibuza abo Grootman idama ndisakujonga mfethu sibana wari man sakufakela iphepha qha wena ndisakuscout okay ngabikho gosi ubekho nye day yami sisayothenga still eMontis Vice oyisami nomjita because yangicaya because yabo and then ke ngiyakwazi nobethu George because yena yabo konzima nokhumsha kulamagongo ndo yabo bona umjita uncanyelwa nezowe bandi active okay sure ngenye day sixla sitapha umjita xa bufumene igun kwenye itsotsi pemonti le gun leliviri ke but liruse ndithi kuyo bra excel njiza yakho le ndingayivusa le njiza ndiyiclean le njiza athi ndithi ndingayivusa mina lewe qoma ekseni nami ndiyaqhuma ubona wemosi ufuna uthandeka kumagent and then ube nalanto beyiklasi okay uhlonipheke nasemaphareni bajonga wena uskimi imagent then xa uskimi imagent siyakwazi ba okay story sakho sishonge story sakho noba uthi gqiphi xa uskimene nemagent uyaziwa emakasini unika indawo yakho okay sure ize letani yana lo mchizo le uclean lo mchizo uclean Q20 sandpaper ngithi buter right le njiza avele nyani ayibona okay ayisho imnandi nyani le njiza kumjita ayithathe ibe kuye yebo kuthe kusenjalo lo mjita athi uqene 9 mil hayibo 9 mil kusemfethu kanibambe lapha le 9 mil bendiyithatha ndidibanisa nekausi bendiyorumbela nje phasi etangeni bakum ndiyifake pha okay so nomjita ke ngoku senento ngokuba mandimgcinele online bakhe ke ngoku itruck yakhe like ibulks yabo apha endlini so ke ngoku into yanditshintshayo ke ngifubona uba kusehamba lo Grootman njengoba ndimgcinele eziwe zakhe apha endlini uyaybo xa ezifuna uma phaa khwazi kushekakaze nentsango yami mfethu uOled ukhona ulapha endlini and akazitholi uOled kuba hawe kusemfethu kaze neverke yami bomba manje lo bra wenza ntoni sensho yintoni la yenzayo and ndidama nebra yazi intoni kutheni ungazithatha ezwe lapha kuwe man xa caba ngokwehlobo uzanikhwaza ngala suka songumuntu osikalayo ibona ba yakusikala uba yibho izothi ngenye imini lenqwela lena ekuse caba okay unamabhosi ayi2 unebhosi uthengisa apha ngasendlini aphinda athengisa esitishini iBlack Trucks esitishini so uthengisa indawo ezi2 so caba ngoku because uhlala elokishini yena udikiwe kuxinwa ngamarhati ngoba umuntu oxinwa ngamarhati lawe because akayikhuphi ichweba yabo amarhati afuna ichweba wona yebo nje ndike mina ke ngo okay nje ahambe ashiyabize omnye umjita kwesakhe khona umjita kwesakhe nyani so ndifike ndiskimela tsotsa kwesakhe so ndibe ndiyibonisa kundabakazi ke uba athi ama ndifuna le nto tsotsa zendlini because le business ndifuna uyenza isikhaya ngoku amajita ngokatheni ayandimosha fumanise kumjita akafuna ubhatala kwala majita kokwabo xa uyawenzisa qha kuyatshaya and afumanise ngoku uyawamonela nalamajita because njengoba mna wena Grootman benimane ndigeleze emoni mane ndisiza nje London so le tsotsi yakho wabo mani benimane ndisithi ama mfethu jonga mani zwakala ndiyayibona uba iimpahla ezayinazo wena tayo yabo ndijonga mfethu ndizakuthengela iways apho yabo ndakuthengela impahla then wena uzandibhatala xa sifika apho thola ukuthi okay ndimthengele ezi jezi ze-K-Way because ndithanda u-K-Way mna ngesasikhathi yabo ngiba u-K-Way ndithi nangam funa sinxiba u-K-Way sibone uba okay jonga naso yi-2 izikhafu u-K-Way imnqwazi amabloko yabo sidlala u-K-Way and uthola ukuthi umjita unomono uyayimonela kwaleso sakho sakhe uba hayi wekuse unokwena wanxiba u-K-Way ntontontontontonton thanda ukubizele loo nto ubuze ko-K-Way yabo zaya okay ngabikho ghost nyhani buteri lo mjita azothi ngenye ide jonga ke mfethu khona enye itsotsi endifuna nibethele yona ekuse khona enye itsotsi efuna ndikubethele yona ya ndithi okay iphepha lithini
athi yawe uyathanda uthetha khupha iverke andiniki njaye athi mfethu awundiyiva mfethu athi akakuphinda utshaye akhupha indumba hayi kawutshaye kuthiwa Ferrari ke yabo ndibiza Ferrari because yabo kuba ndingilamntu active so uyandibasela hayi Ferrari uyajonga ilagadi yenza kakhulu hayi kuseni manje nditshayisa umjita uthi kaloku mandihambe ndiyomdubulela lamjita yabo because lamjita uyicompetitor yakhe uyayibona na Grootman yam apha eKasi because lo mjita lona ungumuntu ofuna esasibanga usurula yedwa but ikhona enye imatch endibipha epholileyo ke yona ke iyazithengisela izilungiselela itrans zenzela into zayo yedwa umjita uyayibona okay sure ilethe okay jonga man hamba fit okay anyandiye phatha sixelela ba okay into enzayenza abasuka ndayibona amantama lewe man bayizawuthini nami senigquma yayibona senigquma qhu ngoku senigquma lawe iverke sendityile senhloko and ke bura xa sewutshaye kakhulu lawe leyana hey ingqonda andiyazi akho ndiyicingayo man bhuti akho ndiyicingayo right yonke into icingayo wrong yonke iphele esithubeni wrong okay nyandiya ndithi ke ngoku xa ndizovela ngakule black because isithakele la ndayo sithwe yenye indlu enkulu ndithi xa ndizovela ngakule black okay kubeka into ethi okay lo mshizo le 9 yakhe mandiqale ke ndifake lole ndifake eblokweni ndithi xa ndizothi vumbo nanga amarhathi xa bamile zo ebezovala le tsotsi uyayibo qha kubecuma mhlawumbe ndingumuntu obezothenga bakuthiwa hey qha nam speed beleqwa lelinye irhada nqaku xa kuthiwa ubuzothina ba benzothenga lewe bendiqhwatywa ndigityisele evenini uya kule tsotsi okay bangayifumani ingavule eyadini gityisele evenini ndifakwe ngemva ndifakwe phangaphakathi okay ezaya pha noba into engangeveki bhuteri abe kuthiwa sendaqatyula njani ndiphuma njani ufuna niphuma xa ndibona icharge apha kuthiwa bendiyobhaqwende neepaketi zelentuzo zeverke into egana ayiveli uba iphi igani uyabo kuthiwa ndibhaqwe neepaketi and mind nandileqela lapolisa liyi-1 kuze lindibambe labamba lewe kuthiwa ndibhaqwe neepaketi zedrug zeteka but isibuza umbuzo why ndizawuphuma ngaphantsi apho kweli hlobo ndiphuma ngala ndiyangakhothi andiyangaphiphi andiyangaphi uyabo so nyhani xa ndifike eKasi idle mejo ndishanga egani yayo hayi uGrootman ndimbalisela kaloku ziye so idle hayi fethu andizingeni so which means you're an all for the rest of your life uyabo whatever endiyifunayo kuwe uzawundenzela uthanda ungathandi fumaniseke ngoku sendingulowo mntu ke ngokwena bhuteri uyabo uspanela lo mjito lo mjito okay jonga uzandithengisela free thengise wena bhuteri because ndinalawe ba le tsotsi ingandibethisa nayo lengandidubulisa xa seyikwazi uba ithi xa umbuzo wami ndizibuza wona why ingathathi la majita akho wayo yabo xa ifuna ukwenzela izinto soloko ifuna uthatha mna yabo kuthe kusenjalo ndanelakhi ndathola indaba ndafumana enye SGB post yabo kusesigele bemabubothi esibendifunda kuzo kodwa man ikhona ipost apha for agriculture khona ndayaziwa kuba nani good ke kwe-agricultural sciences kakhulu so kuthiwa man siyakufuna man yanyani ndiye phaa nyani interview ndiyiphathe ndibe right ndifike ke phaa ndititshe because nandibizelwe for grade 12 so ke ndifike ndititshe ke phaa agricyam ingonqeni letsotsi zesigele ifike ndinike uline noma ndithengisele abantwana besigele yebo ngqayabo lo mjito espan ithi mfethu ndifuna ziphelile ezi packet indike 20 packets ndifuna ziphelile ezi packets uba wenza kanjani uzazibona xelela uba hayi kusiya ndizuyenza ke ndizixelele ngaphakathi uba ndizuyenza ndiphethe ndiyitya kumo natanto yodovola imali ndiyoboleka imali ezalayo yabo because of ntoni ndoyika le tsotsi uba le tsotsi le ingenza nantoni na so ke uthola ukuthi njengezi packet ndizitshaya wena bhuteri apha kum andilali mos yabo and then njengoba ngalali ndiyastadisha yabo ndingumntu ostadisha uthandayo kakhulu ustadisha ndiyastadisha ndistadisha into zabantwana bam ndiyapreparisha ndiyathini and abantwana bam bayapasa bhuteri
bayabhasa ndathi ndaphetha ndifaka kwenye iprogram ekuthiwa nguGen. La program le izofika Eastern Cape uba izozama uplifta ipercentage uyayibo. So inama most yayigcwele si-qualified teachers, so mna bendingeyo qualified teacher but ke ndathethelelwa into ye-results uba hamba hey uyaperforma lo mntana. Yazothi latsotsi ngenye imini because esigela ndanikwa i-laptop, ndafuna i-laptop ndayinikwa, ndafuna ne-projector ndayinikwa because bengumuntu otitsha ngezaway yabo. So yazothi latsotsi leya okay jonga ke mfethu, uyabona ngoku into endiyifuna kuwe i-1 qha, the last deal, ubungakho undiphathela i-laptop eziyi-10 ngaba ndiyazi into yam nawe iphelile. Xa kwi-laptop u-10 ndayenza ithini, ndayenza njani loo nto leyo esigela ngondithandwa kangaka esigela. Dadama mbra ngicela ukunika imali ada ndifuna into yami, imangaloo nto bhutela, ndifuna into yami. So kwathi kunjalo umjita okay nje mandipaselo ke ngoku abesigela wena bhutera. Hey yafumaniseka uba ndiyafakwa nakule program kaGen. Ungena kwam kule program, hey nakule program abantwana bam benza kakhulu abantwana bam. Ndade ufumaniseka uba hey abesigela iyajamba into yoba khona mani into usiphithiphithi wena ukuso wena. Okay ndabe ndibalisa apho, ndakhumbula ndibalisela omnye umjita uba hey besigela hey mfethu benikwe ndanenye iwatch yakwa Hawaii yayibo, ezinye smartwatch. So ndibalisela omnye umjita endandititsha naye ba hey mfethu benikwenye i-black up uyabo ethengisa lewe omnye umjita wami utshomi yam man. So sithe sahleli apha kweli boss kwabe ngena amajita esorobha. So iwatch yami yemka ngolo hlobo ntontontontontonton. Caba ke lo mjita yena wayoyibeka i-staff room rongo, khophela rongo ba hey asisengxakini apha lo mntu lona busy nento ze-gangsters nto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 n. Whereas wena esikolweni yona Grootman thola ukuthi ndandingumuntu othandwayo yabo, nabantwana bayandingcanya because and nami ndandisenetimana yami yabo because bendisendikwazi into ze-acting and sendishuta. Ikhona enye production eMonti ekuthiwa nguMonty Wood yabo, noLloyd Oncinci babephaa beshuta ezinye iimuvi xa ndizilibele ke ezinye iimuvi zininzi yabo. So ndibhizi nala production yabo, ndisebenza nala production. So nabo abantwana ndibafundisa ke nezinto ze-acting uba kuthiwani because ndikhumbula the other day ndibathathile abantwana aba yayibona bhuteri. Njengoba ndibathathile abantwana ndafunela iteksi ngokwam uba ndizama ubasa eMonti because ngabantwana bakucendane yabo, utraya nje ukuba khupha kwezinye izinto uba okay nje njengoba niyitim yam ndizandithatha ndizakukhupha imali. So ndicela ipermission apha esikolweni kuba ndicela ipermission kuthiwa okay kufuna ubhale iletter uzisebazalini yabo. So abazali bazawuvuma. Ndixela uba laa mjita lona ndimbalisele la way hey wayoyimela ngaphambili uba hayi lona uzawufuna ufundisa abantwana ii-drugs ntontontontontontonton because uyakwazi uba nakhululelwa abantwana asaba abantwana bakho safe kuye ntontontontontontonton. Laba umjita ngenye imini ndine-laptop bag le ndiphatha ngayo wayovula phaa kwabekho iipaketi eziyi-4 severe wabeziqabula bayekuse. Yabe ke ngoku esasigela ke ngoku uyathiwani ndiyachithakala ngelo hlobo yabo, nabe ndiyachithakala Grootman ngelo hlobo kwesasikolo. Lapho ke ngoku ndizophinda ke ngoku ndiphume ke ngusenditshaya wena tayam, kulapho ndatshaya wena bhuti, nditshaya because of i-stress. Ndatshaya ndandibona abantu abangoomama bhuti, ndithi ndizothathwa ngabantu bombatha ingubo. Yikho yonke loo nto leyo ndikhala ndigabha into emnyama. Caba wena Grootman xa ndisuka emntwini kwafumaniseka uba wena watshaya kwade kwaqhabhuka idliso, ndandinedliso endandini. Caba nditshaye laa nto yaqhabhuza elaa dliso. So lilo eli beliphuma in a form of into ethini emnyama xa ndiligabha uyabona Grootman yam. Qonda hey man bendisitsho olethi no man olethi ndiyacela man le ndawo lena ndohluleka kule ndawo, ndiyacela urelocate. Bese kumzali uzoya tontontontontontontonton noba kuse-Cape Town noba kuphi. Cinga iGrootman yam, ndithi ndicinga iGrootman yam eCape Town. Ndithi eKapa uzofika ube yinto endingayaziyo mntanam tontontontonton. Ndithi mamzo ndiyakucela but I am ndithandaza Grootman yam like ndithandaza. Hayi lavumi olethi nyhani ndafika nyhani apha eCape Town. That's when ke ngoku izinto wena Grootman yam zitshintshe khona because ke ndifike apha yebo
kwalapho ngoku nyhani ndizixelela uba ya imithandazo yam ivakele. Okay nyhani ndofika kwam apha ndadibana nenye itama ke spiritual yabe ngixelela uba no man wena man you are spiritually gifted. Yebo, you are spiritually gifted and le gift yakho it's a very powerful gift oyinikwa zii-ancestors zakho kwena. It's a healing gift. Ungumthandazeli yonke mani laa nto uyayibona yohilisha abantu, ngumntu wabantu, ngumntu whereby uzawuphilisa abantu with your words. Uyayibona wena Grootman yam laa nto. And I was like yo, and nyhani man ndiyaqaphela because kwalapha ekuhambeni kwambeni ngomntu uvele umntu ndithethe nje umntu ndifumanisa uba ndiyamxelela ingxaki more especially xa bendisele ntoni i-alcohol. Yabo ufumanise ukuba abantu abaninzi ngoku abafuni udlala nam because xa ndingumntu osele i-alcohol more especially i-brand ngomntu ufumanise ukuba ngoku ndidiscloser izinto uba hayi uba wena mani uzokuzama ulungisa u-1 no-2 no-3 okanye kuwe kwenzeka u-1 no-2 no-3 yayibo. So ndathi ke ngisofunda wena Grootman yam ngaloo nto leyo. Yakhona enye ikerke I think ndavuka naye emaphupheni uba mani wena khawuye ungena apha yiZion. Xa ndifika phaa kuthiwa kudala sikulindile mntanam. So even now nangoku ndisephaya ndisakhonza kakhulu andisatshayi andiseli. Yabo ndihlalela nje nemedium ingcosi yam ke ingapha yayilentuzeni Eastern Cape. So now ndizama ukuthi wena Buteri all in all ekunyamezeleni yayibona nasekuthandazeni nasekuzithembeni ubana okay now yonke into ebhutithini inexesha layo. But into yanditshintshayo Grootman yam it's a word of God because bebebaninzi abantu ebebenipreacher man even nangoku bendisepostile babekhona nabantu abathe uba no man mntanam mani ubomi abuphelelanga apha because mina bendingulo muntu utshayayo wena Buteri. Xa nditshayile kodwa ndizoya enkonzweni benditshaya ngengomso ndiye enkonzweni mane kuthiwa ye le izenzi zixolele ezi zona ndithi akho nto ndizawuyenza. Yebo up until ke ngoku wena Grootman yam ndade ndazorelocate uba ndizofika apha yebo apha eCape Town ndakhonza ke ngoku ndade ndayi-understand. So ezinye izinto xa ndihlala phantsi ndizibuka because mna andingumntu uthanda uzithethelela, ndingumntu uthande when whatever ndenza ndiyithathe ndiyibeke apha in a neutral way ndiyi-analyze and pick up ii-points yabo ndingabi nanto uba okay andi-wrong ndi-right I'm always right. Xa ndi-wrong bhuti ndiyakwazi uzi-analyze. Even now andinazitshomi andizifuni because I'm still working on myself. Yebo andizifuni I don't do visits andihambi iziclubs andihambi izintoni ndihlalela ididi imedium hayi wena ubafuna abantu ithi no it's not that andibafuna abantu ndiyabathanda. Yebo qha it's just that for now andifuni into izandibuyisela emva. Uyabona Buteri because ndiyoyika ukubuyela even now nditsho ndithi please man u-1 nothi ndakucela andifuni uba nomsindo because andifuni ubuyela eback. Ngoku sijonge phi sijonge phambili ngoku because into ze-fingerprints zezifike zanibambezela kwanzima uphangela for ixesha elide but ke through izinto zikaThixo zenzeka izinto because I remember the other time ndiyozama kwenye eSportsman's Warehouse kuba ndiceba kuthiwa hayi emva kwento ntoni yazi ziyacima eza fingerprints. Xa ndiyozama phaa kwi-interview kwabe kuthiwa okay khawuze ngoku sifake i-fingerprints sifuna ngoku. Xa ndifake i-fingerprints xa bebizana phandle managers xa ndibonisa nazi izinto common robbery, attempted murder, drug ntonto yo ndabe kanti kulapho ndathi zisekhona ezinto. So xa ndiyozicima kwafumaniseka okay noma nezi case khange zigwebe ne njengokhange zigwebe at least noko seyikhona into ephaa ku7 years so kulula ukuziclearisha yo ndabe ndiyaziclearisha ndabe ngumntu ke ngokuthini okwaziyo uba ndithini ndifumane isipani ndiphile i-happy life njengoba nangoku ndiphila i-happy life ndiyazikhonzela ndihamba inkonzo yayibona ndingumntu nje bhuti mani oziphilela just a free life for ngoku yayibo. Attempted murder yona yeya lamjita waseCunningham lamhlabayo yayibo ya ivela phaa laa nto la attempted murder because after that ndaye ndabanjwa yayibo but ndabanjwa Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday kwathethwa nalaa family yalichitha ityala yabo ndabe ke ngundiyareliseka ngelo hlobo. Then ezi ke nguzezi packets zezi ndithi ndaye zezalagani phakathi uyayibo kwathiwa okay hayi
into eGhana siyazi sibambe nebhakethi ze-drug yabo. So nangoku bese lenduza ndispana nalo mjito bekhe siqinwe ngamarhathi yabo, ufuma soba siyathathwa ngamarhathi sikhatywe sihambe siyovala, but kusasa siphinde sesilapha. So zabe khona bhuti wami omnye umuntu obeliever kuwe xa ungengoli, because mna ndinalantu ba I am the main driver of my life. Uyayibona bhuti, in order for the people bazokwazi ubana ba believe kum, I have to be an example and a good example, so that people now bazobona now this is a changed person. Abandaziyo abangandaziyo no bazakubona ngemorals zakho, but no man, this guy yeah siyambona even nakwe actions izinto zenzayo, ndingathethi qha actions bhuti wami. What I can say kulamfezeko na wayina 18 years bhuti, I still regret mkhulwa wami. I regret big time, because xa sendicomparisha now ngenali kude life in kuna yayibo, because i-delay iyabaninzi, but at the very same time mkhulwa wami ndiphinde ndimbulele uThixo ngeza zinto zenzekayo ebomini bami ngela xesha, because I believe now xa sendizithatha ndiyijonga yonke le nto uba no man, there was a purpose for ezazinto ngehlobo ezenzeka ngalo yebo, because now here I am. Into ye-drug ininzi apha eCape Town, but andibethelwa nangu-one. Into ye-gangsterism and stuff, extortion and stuff, zininzi apha eCape Town, but andibethelwa nangu-one. Yabo, and the way ngoku ndingumuntu ohumble ngakhona, some other people, even ne-girlfriend yam xa sendiyibalisela, it's like I'm telling lies, because nayo ndibona sendingulo mntu ndinguye. Uyaybo, qala bhuti ndandisaxinwe yi-drug, so ndingakwazi ucinga out of the box, maybe because ne-age mhlawumbi yayine, but into yayine-influence kakhulu yayi-drug, yayi-eraser yezona zinto zibalulekileyo, because ndingumntu wane waRotman yam vele nami ndandicinga eish ndifuna uba family guy yayibona naRotman yam bengilaa mntu uhlala nefamily yakhe uyayibo, because I think enye into eyagenerator to i-change yam ngumntana, because ndaba nalantu ba how would I feel ngibona intwana yami utatakhe ebethwa phakathi ngabethwa ngabahlali, noba intwana yami ingafila kanjani, utatakhe kuthiwa utatakhe wena ngutsotsi, utatakhe sisikoli, utatakhe liphara. Uyayibona wena Rotman yam. So ngoko ke ndandisavalwe zi-drug, but now wena Rotman yam i-peace is important wena bhuti wam, and then kufuneke futhi singabaleki from responsibilities zethu, you see. So that is why ndaqoma no man push hard, so that incusi yami naRotman yami izoba ne-future grand, because xa ungumntu ozotshaya usithini utya i-drugs unomntana ofundayo, bhuti wam umntana nakho like okay, like enye into bhuti, mna kuba italima yami ibingekho secan'kwam big time, you understand. So mna bendingayinqweneleli laa nto ubani ilight yam, because ndiyibonile i-effect eyenzileyo laa nto empilweni yam. So incusi yam andiyinqweneleli wena bhuti wami uba iphile laa life mna bendiyiphila yebo. So even now I try by all means, whenever ithi incusi yam tata ndifuna ifowuni, tata esikolweni zaya, I make sure bhuti. For umzekelo nayo ilight yam ngathi kumama mama khakuyikhuphe public school, khawumzame private school, so that nam ezutata uyayibona ndizawuba nala responsibility ndiyithathayo wena bhuti wami, and then nomntanam nam ndifuna umva umntanam ekhumsha, ndifuna umva umntanam esenza izinto ezirayithi, so that nam xa kubiza uthiwa sifuthi xa ubiza umzana ndibe ngutata nam ndivele with i-confidence, so that naye njengoba ezikhula nje bhuti uyayibo. But ilight yam ngoku ina 13 years uyayibo, at least xa isithi 15, that's when now ndiqomba okay ndifuna uhlala nayo phantsi ndiyibonise ubomi. Obukelele nto mna bhuti wami, linye mna ilizwi mna endizama ulithetha kuba itshomi zirongo zirayithi, because soze iqala i-drug ukutshaya uwedwa uziqalela uthi ndiyaqala ngoku uzithengele everything, uyiqala ngetshomi. Uyayibona bhuti wethu, istrato soze usiqale wedwa, ukumosha soko uqale wedwa, soloko unayo ipartner enizawuthelelana ngayo i-influence wrong. So mna what I'm trying to say, choose friends wisely, know what you want in life, you must have goals ebomini, those ingasoze sizi-riche zonke, but we must have goals. And then njengoRotman singisibe ne-goals, enye into inhlonipho bhuti, yazi umzali, yazi ilizwi lomzali bhura yazi umzali adla ngokuthi linyani lithi ilizwi lomzali alidliwa yinja
it's a pure truth egrotman yami, because already kwenye izinye izinto benikhuza kuzo ziyazenzeka, and then now xa ndiyibona ngiqhoma God ilizwi lomzali very very powerful. Ukuba bhuti wami amapolisa ayengekho ngalamini leyande nezixelelo abantu yokwenza la hit kula merchant wena bhuti wami, kube kanti ayakwazi ukundidistracta, I believe ngengekho kule ndawo ndikuyo. But now xa sendiyijonga yazingceba namandla kaThixo yokuba kwenzeke lanto ngela xesha and ngela hlobo yenzeka ngalo bhutera. Iplan Grotman yam was to call. Iplan yayisithi okay jonga asiyifonele le out. Yebo? Immediately ndifonela izawuphuma. Yabo uphuma kwayo, that's when yonke le ndisenzeka ngakhona. That was plan A. Plan B, umjito ne-window othenga kuyo mos xa uyapha ufika uyithenga kula window. So another plan wazothi ba okay nqonqonqo xa ufika unokhe mos la window ivulwe nje kancinci, but awumboni umuntu ongapha ifakwe lanto le silver ukwazi ireflectayo ubuzibona wena wethu. So the any plan has to shoot and iphakla window le ndimazi ubuza approach kuyo, but sometimes iyakwazi ba imate yakhe, sometimes iyakwazi ba imbovane yakhe yayimthengisela. So ngangekho guarantee, le nto yayingekho guaranteed, but it was plan B. Ndiyafumaneka ke ku Facebook ya ndingumfezeko Tengwa khona ya kulapho ndi active khona, even nakulentuza naku Instagram, but ke ngumntu we-socials kakhulu wena Grotman yam, ndizithanda nje i-socials just to browse and learn ezinye izinto wena bhuteri wami, uyebo. And enye into bhura man, kudala even nalapha eCape Town ndizama ukhangela i-casting agencies nestone, uyebo, because I believe in myself and uba okay no ndingumuntu we-character, and then ndinazo like i-movies endakhe nakhona kuzo, uyebo, like local movies from East London, i-productions endakhe ndasebenza kuyo. Okay nalapha eCape Town ndikhe ndasebenza ke as iSpark, uyebo, ya ndisipana namanye amajita kuthiwa zii-Moonlight Boys. So yonke lento lamajita kunandibana nayo ePanalax. iPanalax le ibolekisa nge-equipment no, so besi-operate light khona, uyebo. So ndisazijongile wena bhutera izinto ezinje yana, yabo, even acting, but yona nto ndizithembe kuyo it's acting bhuti wami. So if like I can get umuntu maybe who can assist wena Grotman yami, yabo, nezinto ezinje ndingayivuyela kakhulu loo nto le. Onondicebisa uba okay no Mvera man, since ulapha because anakwa profile for now, uyebo. Yeah, okay no ngaqala sona so yabo. I think loo nto le ndingayi appreciate kakhulu mna nakuthi man. This is Uncut Stories.